tadi. Lu menang rambutan gua lah. Apaan lu nggak sibuk udah nabun lo sampah. Gua, paling kita lemari. Itu sih kebanyakan barang-barang ya udah apa jual-jualin angguran pada ribet banget. Gitu ngapain sih gua nih kira-kira. Apa kek pada ribet banget ini jadi sampah doang numpuk lah. Gua mah anjing bang borong begini. Nah, bakar-bakarin angguran banget sekalian lo lagi nabun. Sabalatak banget sih. Kena nyamuk ya. Nih, iya, capek banget nanya ini. Sampah kalau orang dibakar kan makin lama makin numpuk deh tuh. Kalau yang rambutan tuh, sekarang ini lagi barang-barang abang. Puyeng lo. Lah. Astaga. Siapa tuh orang? Ih, apaan itu? Juragan mau ngapain? Sampah lu mau benahin? Ih, ada ke saya nanya, mau ngapain bawa sampah ke depan tabunan saya? Ya mau buang sampah mau dibakar lah. Ih, izin kagak apa kagak, lah saya yang Ngapain nabun. izin orang kebon? Ya kebon, ya udah boleh begitu, juragan. Ini kan kebun saya, sampah-sampah saya masing-masing lah. Ini mumpung lagi ada tabunan, tabunan lagi nyala, gua mau bakar ini sampah, mau dibenahin ke dapur, ya udah benahin sono. Ini, oh. Rongsokan tuh, ntar lu kilo, lumayan. Ih, kagak punya harga diri orang begitu amat, juragan. Ya udah, gimana mau bakar ini lu, banyak Ribut mulu. Lo bayar kamu, juragan. Lu saya dapat bayaran kalau saya beli. Bayar berapa Bon. duit lo? Ah, atau 50.000 tuh. 50.000 mah kecil, jangan 50.000. Bener ya? 5 gepok, tuh. Buang sampah kayak diomelin lu. Dasar orang kaya mah rumahnya bebas banget kalau ngomong sama bertindak. Orang kecil mah benernya salah baik lah. Ih, juragan dari mana? Lah iya ini lagi mau kemana ini? Saya mah lagi Main mantau deh jalan-jalan. Saya mah habis membuang sampah di rumah si Lala. Jauh amat dari bawah ke atas buang sampah. Lah emang sengaja saya mah bayar buang sampah di si Lala juga. Bayar. Bayar saya mah. Lah yang bayar mah diangkut. Buang sampah mah harus ada yang ngambil ya Bu ya. Iya, Pokoknya saya mah ke si Lala be urusannya. Itu mah terserah. Dia dibakar apa diangkut? Dibakar sama dia. Lagi dibakar nih. Dibakar. Eh, kagak boleh sekarang mah bakar sampah sembarangan. Ya udah ngomongnya kita sama Lala. kesana beda. Saya mah bayar sih. Ih, juragan. Parah nih. Gitu lagi ya. Tegornya. Orang kaya sih berbaginya sampah. Ada gak orang berbaginya sembako? Kayak sama tetangga mah berbakarin sampah. Dasar, juragan medit. Pengen enak doang. Assalamualaikum. Salam, Bu RT. Ngapa? Kenapa gerundal baik? Biasa Bu RT lah, siapa lagi atau kalau bukan curhat dewek Itu mah. kenapa sampah dibakarin begitu? Lah biar pekarangan saya terang mau apa? Kok sekarang dilarang bakar sampah polusi. Undang-undangnya kok. Undang-undangnya sekarang mah. Kalau dilanggar, denda. Lah, saya mah kagak ngerti. Pen yang penting mah orang dilarang orang nabunnya, Bu. Walaupun lantaran kita sendiri, Cuman PDAM. asapnya itu jadi bikin orang sesak napas kayak gitu. Segala bah bikin undang-undang aneh amat orang boleh Batuknya, Bu, ya. nabun. Ih, saya mah baru denger. Lah dari dulu gak saya menabun bae orang denger. Terus itu juragan bawa buang sampah emang ke sini dari bawah. Iya tuh Bu, ada gedian mah yang dilarang, itu melanggar hak saya. Kata dia, dia bayar. Benar itu. Baru ngomong doang itu ke saya yang minta. 50.000 sebulan katanya bayarnya. Astagfirullah, bikin fitnah bae. Emang sih saya minta ya Bu ya? Iya. Tapinya belum dibayar Bu RT, baru doang. Nah, saya belum dibakarin noh. Saya mau bakaran saya dulu, saya rapikan. Kalau lu mau lah, Jangan mau, Jangan mau, atuh. Terus saya mah kalau ada duitnya mah mau apa ge? ataupun itu mah walaupun ada duitnya juga. Iya, Sekarang dia Bahayanya. nggak seberapa, tapi ntar kan dia Lala kena sanksi. Kalau terus-terusan begini sanksinya bayar 500.000. Kalau masih nggak bisa di itu bisa di penjara. Mau nggak? bulan. Udah Udah 3 bulan. Udah bah, atau sok urusin kehidupan saya lah. Segala bae undang-undang apaan boleh. Lah, saya mah mau nabun-nabun terserah saya, pekarangan-pekarangan saya, sampah-sampah saya, terserah saya. Ini bisa dibilangnya Bu. Ya saya mah kan cuma nyampein, Nyampein itu mah doang. terserah. Lah itu mah emang ngerugiin orang susah melulu lah, apa-apa ge lah. Diteken-tekenin deh, ini orang boleh, itu orang boleh, apa kebuang sampah? Segala orang boleh di pekarangan dewek. Ah, segala bae, orang percaya pisan lah, orang percaya pisan. Nah, kalau Terserah. gitu mah saya pamit ya. Ya udah tuh, terserah mau lapor laporin dah. Emang begitu baik, salam. Orang susah. mulu jadi bahan bae, apa bae pegawaian. Apa lagi bang? Untuk ribut mulu. Gue boleh orang kamu biar kemarin berantem. Eh, Pak RT, gimana? Si Lala no. Kenapa? Nabun, dibilangin orang ngerti. Astagfirullah. Malah dia galakan dia ke saya. Yaudah gue samperin sana ya. Ya udah sono. Malah marah-marah dibilangin. Tahu lah, kalau sama dibilanginnya. Ya laki sih diem bae, ini diontrok orang didiemin, malah ditonton sambil memakan bae. Orang mah punya inisiatif tuh belain bini. Jangan ada sayang lagi sama ayah tuh. Ngajak batu manis abang. Bau banget tuh mah gara-gara tabunannya jadi heboh. Bener biasanya aja tilok pada open baik. Gak ditabunin bae nih Pak. Lah iya Pak RT nih apalagi ini. Kenapa bae? Nabun sekarang mah dilarang soalnya nih udah mengapa mencemarin udara. Orang dulu tuh ya Pak RT orang apa dari zaman engkong saya ke buyut. Orang apa-apa dari Jangan zaman disamain. dulu. Orang dulu sama orang sekarang, dulu mah tanahnya masih luas, rumah masih jarang. Lah sekarang rumah udah bejibun. Ya elah orang dulu teh pada sehat-sehat banget, pada panjang umur. Gawenya apa sih maco nabun, maco nabun. Terus Dan tuh sekarang kalau segala masih orang nabun itu kan kalau bola. tenaganya gede lah, mampu mah cuman luar dalam, luar dalam. Nih, asapnya merusak ozon. Ketika ozon rusak, sinar matahari langsung ke empok. Itu ngapain lagi si ozon kalau datang? Pak gini aja ya Pak. Kalau orang ditabun banyak. Nih. Lebih parah mana? Dia ayo? ini penyumbang pencemaran udara paling gede kok. Kalau pengen tahu mah. Ya elah kan orang-orang lama Pak, paling nggak sejam masuknya. Sejam juga di sini, ntar belah sono lagi, sejam lagi, ntar belah sono sejam lagi. Bisa seharian. Lah tetangga saya aja ada konten, ada yang konten Pak RT sama Bu RT. Ya gua kan aparat dari pemerintah untuk nyampein ke masyarakat. Ini ya Pak bilang sama Pak pemerintah untuk ngurusin yang ecek-ecek lah segala bahaya tabunan dari zaman si Benen juga udah pada nabun orang. Lah, udahlah. Apa dulu? Lah nggak ngerti gua. Lagian kan ada kerjaan banget ngurusin tabunan pemerintah repot bener. Warga kalau kurang edukasi begini nih, gua mendingan pakai taksi gua nih lah. Ya Gua siram. ampun, Pak RT lo laguan apa sih Pak RT? Gua bilangin lu tadi masih ngelawan baik, gua siram mendingan tabunannya lah. Lah, besok saya pindahkan ya tabunan saya ke rumah Pak RT biar saya nabung di rumah Pak RT sekalian. Bukan Pak begitu. RT nih yang langgar undang-undang nih tidak menyenangkan. Gimana mah warga bukan mengayomi? Sekarang lu silakan lu laporin ke kepolisian, lu laporin ke Koramil, sono sono. Bang, Sono berjenderal sama lu, sono laporin. Bang, nih. Bikin nabun gua siram begitu. Bang kok gimana sih? Emang apa disiram teh? Itu kan asapnya merusak ozon kita nih. Ya kan? Jadi pencemaran udara. Sedikit doang. Ya dingin gua di sini, sebelah sono tadi gua tambah nabun lagi, Pak. Sebelah sono nabun Bukan lagi, Pak. saya, kamu bukan saya nabun. Tahu Iya, tapi kita kalau warganya semua. kayak lu prinsipnya nih ya. Lu semua pada nabun semua. Ya tambah aduh, aduh. Udara kita udah jelek banget ini. Itu bisa bikin bagaimana solusinya? Nih, lu gali lubang ya. Ini sampahnya yang plastik lu pisahin, yang dedaunan lu tumpukin. Lu suka nanem, pen. Setahun jadi pupuk. Lu nggak kudu beli pupuk-pupuk yang organik, jadi pupuknya alami. Begitu. Oh, jadi sampahnya diolah Pak RT? Ya diolah jadinya, jadi pupuk. Jadi kita tanam cabai, sekalian nanam daun bawang, pupuknya nggak kudu beli. Itu yang plastik gimana? Yang plastik baru dikumpulin, taruh di depan, tadi bawang petugas kebersihan. Ya kelamaan Pak RT keburu bau. Ya kagak kan seminggu dua kali ngambilin di sini mah. Bener nih. Iya. Kali kadang-kadang sekali doang. Seminggu dua kali. Itu kemarin kan mobil banyak lagi pecah. Ya udah Ya, tuh kalau ya. kayak gitu mah. Ya udah ya. Ya. Ya, kalau soalnya kalau dia sehatin pada ngelawan, pada ngelawan so tau bener, so pintar kalau warganya.